Terima kasih buat kalian yang sudah klik video ini. Jangan lupa subscribe, aktifkan belnya agar mendapatkan notifikasi untuk video selanjutnya. Terima kasih. Oke teman-teman, di video kali ini gue bakalan memberikan atau bagi-bagi sound effect X yang biasa gue pakai. Jadi buat kalian yang pengen download, ya silahkan klik video ini ya kan. Gue tahu YouTuber Formula X itu susah nyari sound effect, susah nyari bahan-bahan X ya kan. Kayak gua nih ya, ada yang gua nyari sendiri, ngedit sendiri ya kan, potong sendiri musiknya. Oke, langsung aja. Ini ada 400 lebih sound effect, bisa kalian gunain dan nggak copyright ya teman-teman. Nah ini udah gua siapin link downloadnya. Nah ini filenya 107 MB ya teman-teman ya. Nah, kalian tinggal ini pakai di browser ya, pakai Chrome lah teman-teman, yang lebih gampang. Nah tinggal paste, klik. Nah kalian tinggal download, gampang kok, tanpa password teman-teman. Oke, sekian dulu untuk video kali ini. Gue ucapin terima kasih buat kalian udah nonton, semoga bermanfaat dan kalian tetap sehat selalu. Bye. Can't keep my dick in my pants. My bitch don't love me no more. She kick me out on life, bro.